No. Ahí vamos empezando. Ahí vamos, todo bien, todo bien, todo bien. Sigue. Gente, no estaba grabando, pero ya rescatamos al primer niñito, ¿verdad? ¿Verdad que sí, Tuxo? Sí. Sí, vi. Esa parte no la grabamos. Porque somos puros. Somos pros. Oye, Día escucha esto 3. que va a sonar. Sí, se escucha todo bien. Día 3 y ya rescatamos al primer niño, ¿verdad? Que somos pros. Literal. Je. Vamos a ver qué más conseguimos. Jugaremos. Ahí viene Juanito. Por favor, dame el pie, hombre, conejo, dame el pie. Dame el pie, necesito tu pie. No me dio pie. Necesito pie. Quiero pie. Quítale su pata. Se acerca la noche. Lu, menea su colita. Ahorita. Sí, el pie, ya conseguí el pie. Pero se nos va a apagar la fogata. Ah, la fogata, sí, no se me olvidó. Lu, la hemos menea la alimentado. patita. No, acuérdate que tú me dijiste que tú sepas qué es patita. Ah, se acercó la Pero ya ni noche. modo, ya se hizo de noche. Ya se hizo de noche. Ahí viene mi Maldito con el tío. juguete. Ahí viene mi tío. Tú. La fogata se Ahí nos viene va a apagar. tu tío Juanito. Ahí viene Juanito. Pero voy a tener que sacrificar un carbón. No. Al que no vas a sacrificar nunca es a Pepito. Ya sé, nada más 2 carbones y ya, porque luego se nos apagan los fogatas. Pepito, vente para acá, te vamos a quemar las patas. Lu, menea la coleta, menea la coleta. Nos pusieron a bailar ahorita. Según yo viene mañana el de que intercambia las pieles. Ya tengo mi piecito de conejo y mi piel de lobo. Sí, pero también es mañana lo de la balacera, también es mañana. La balacera. Sí, literal. Tú. Pero no importa, yo sí balaceo. Tú sí balaceas porque tú sí tienes cosas para balacear. Voy a sacar madera, ¿sí? Voy a sacar madera. Lu, menea. Yo sí que le mandar la fogata. Gente, Madera, gracias madera. por los 2 minutos. Gracias por los 2 minutitos que llevamos aquí. Lu, menea la patita, menea la colita. Ah, oye, no hicimos la intro. No manches, si esto mismo la No hicimos incluye. la intro. Ni modo. Ni moño. Ya hice el mapa. ¿Dónde lo pongo? Va. Ok, sí se día. Ya lo Pero que coloqué. no aparece. Lo coloqué mal. Oye, hay un marciano. El marciano. ¿Dónde? Ahí en el mapa, fíjate, hay un marciano. El marciano, tú. El marciano. Oye, sí. Tengo hambre. Bro. ¿Qué pasa? Yo voy a tratar de matar a los lobos alfa. Nuestro objetivo A ver, ¿por dónde llegar está al el día marciano? 30. Es nuestro objetivo. Lu, menea Sí. la patita, menea su coleta. Me voy a morir me de dicen que hambre. el siguiente Me niño- reinicié. ¿Por qué te reinicias, bro? No sabía, no me acordé. Guarda en tu saquito. Bro, Guarda en tu saquito mágico. ¿por qué te reinicias? Ya hay muy avanzados. Peón, es que estaba muy trabado. Golpéate. ¿Cómo me golpees? Apago el directo. Guárdame en tu bolsita mágica. Espérate. ¿Qué haces? Es que te quiero sentar. ¿Dónde estás encajando eso? Me abriste de pastos. Gente, gracias por los 4 minutitos. Volteate. No me voy a voltear. Gente. Volteate de boca. No me voy a voltear. Y te voltees. No. Ahí está. Tuve por los Es que cofres. Ve por los cofres para revivirme. ¿Te Ándale. gustó su sorpresa?
¿Cuál sorpresa? ¿Qué hiciste? Oh, qué rico. Muchas gracias por la sorpresa. Por el huevito sorpresa. De nada. Gente, gracias por los 5 Vamos a ver. minutitos. Vamos a explorar, aunque creo que la noche ya se acerca. Me rompí la Más nuca. carbón. Más carbón. ¿Qué más? Más Necesito un cobre. carbón. ¿Alguien no tiene unos vendajes para salvar a mi amigo? ¿Qué hace petatío? Nadie. Y aquí ya te petateaste. Tú cállate. Espérate. Estás muerto, pues. Sí, espérate, espérate. Para empezar, estás muerto. No sé por qué. No sé por. Ya. No manches. Oye, Hoy empieza espérate. la balacera. Espérame. Empieza la balacera. Va a empezar la balacera, bro. Ya empezó. Bro, va a empezar la balacera y todo. Esto Va a lo empezar quiero la ver. balacera. Esto lo quiero ver. Esto lo quiero Bro, ver. ya va a empezar la balacera. Ya va a empezar la balacera. Ya empezó la balacera. Ya va a empezar la balacera. Ya empezó. Bro. Bro, ya va a empezar la Gente, ya balacera. fue por los 7 Tengo que comer. minutitos, gente. Tengo que comer. ¿Dónde estás? Aquí donde me dejaste. Ya, estamos listos para la Te vas a balacera. venir. Yo Estamos listos. voy a Para hacer tu apoyo moral. Ya vino la balacera. Ya vino la balacera. Yo es que yo sí los balaceo. Mira. Tú sí los balaceas. Oye, parece que estamos en Tepito, ¿no? Un chicharrón. Oye, huele yo. Vete a comer con mi Huele abuelo. yo que aquí en tu bolsa huele como a patas. Vete con mi abuelo. Vete con mi abuelo. Como que tú. Te dije que te ibas a comer con mi abuelo. Tío, o sea, se va a comer cada. No le di. Estás- No le doy. No le das, te vas a quedar sin balas. Ay, viene un lobo, te quedaste sin balas. Mira, te dio más balas y te dio un collar. Todo. Ya sé, ya. Ese collar es de obsequio, Yo te hice apoyo moral. Gente, gracias por los 7 minutitos. Por los 7 minutitos aquí. Nada más perdiendo el tiempo viendo a Tuxo. Viendo a sus tralaleritos. Jugaremos. Ahí viene Juanito. Oye, te tengo una sorpresa. Te tengo ¿Cuál amiguitos sorpresa? aquí. ¿Cuál amiguitos? No, ese amiguito no lo quiero. Tú solo buscas mi Si vas a vendaje. querer a tu amiguito. Si vas a querer a tu amiguito. Ay, empezó a llover. Ay, Tuxo, ayúdame. Ya sé, bro. Si se apaga la fogata, valimos. Al cabo no creo que se apague. Si se apaga, pues. Ahí tenemos muchas cosas por si se apaga la fogata. Ayuda. Ya Me que quiero morir. Y aquí hay todavía más carbón. Ya encontré más carbón. Mis vendajes, Tuxo. Mis vendajes. Gente, gracias por los 8 minutitos. Gracias por los 8 minutitos. Gente, gracias por Nada, me los salió 8. una mugre lanza, me crucé. Te salió la esta. Ahorita me la das a mí, porfa. Es que no tengo nada. No, yo la tengo. Es la primera que tengo. Yo no tenía. Se va a apagar la fogata. Se apagó. Se va a apagar. No, brother, voy a tener que sacrificar a tus amigos. No. Te voy a morder una pata. Perdón, ¿me bro, oíste? tuve Te que voy a sacrificar a todos tus amigos. Perdón, bro, no quería hacerlo, que lo tuve que hacer. Oye, gente, gracias por los 9 minutitos. Los 9 minutitos. No me ha salido vendaje para revivir a este. ¡Revíveme! sonso que ya se me murió. ¡Revíveme! Que no tengo vendas, ¿ok? Vete, mira el mapa. Hay otra cabaña ahí para que vayas. A ver si me puedes revivir. Espérame. No te voy a explicar. ¿Qué haces? ¿Estás comiendo? ¿Dónde está la otra cabaña, pues? Aparte la noche ella se va a acercar. Me vale. Tú eres pro, ¿verdad? ¿Dónde está la cabaña? Chécate en el mapa. Ah, no me importa. Bro, hay más Juanitos allá. Y hay un cofre de los buenos. Tengo más amigos. Voy a tener más amigos.
Más amigos. Sí, vas a tener más amigos. Pero yo no quiero ese tipo de Primero amigos. hay que dar, primero nos ponemos aquí. A dar balazos. Ok, la noche se acerca. La noche se acerca. El libro. ¿Por qué corres? Mátalo. Mata a Juanito y te lo llevas. Gente, gracias por los 10 minutitos aquí perdiendo el tiempo. Ya establecimos récords de 9 minutos. Ah, no. Para el récord ocupamos como 17 minutos. Ok, te traigo un amigo. Aquí tengo un No, amigo para no ti. quiero un amigo. Hasta que no me revivas. Que me ató. Es que no tengo vendaje, ya te dije. Está bueno. Ahorita no, Sí, ahorita se hace de día y vas al cofre a ese, el bueno. A ver si te sale mensaje. Es que me falta un cultista. Es ballestista, pero bueno, le puedo dar de lejos. La fogata se estaba apagando para tu información. Gente, gracias por los 9 minutitos. Los 9 minutos haciéndonos aquí perder el tiempo. Gracias y hagan que Mateo se caiga. ¿Qué? Oye, día de hoy le vamos ¿qué a le está encajar pasando? este cuchillo. No. Te sacó el canal si no haces eso, te sacó el canal. Te voy a sacar el Ya, bueno, canal. bueno. Oye, ¿qué pasa con Juanito? Está loquito, Juanito. ¿Cuál Juanito? Ese de ahí, Juanito el niño. Está loquito. Hola, Juanito. Hoy te vas a quedar a mí. Te vas a quedar a vivir con Juanito. Hola, Juanito. Oye, Juanito no ha comido nada. Le perdió comprarle unos chetos. Juanito, tengan Juanito. Aquí no existen los quietos. No, es que está pequeño y no puede comer carne, Juanito. A ver, ahí vengo, voy a volver al mismo. No, llévate. No. Llévame en tu saco. Si no, no vas. Llévame No, en es tu que saco. me distraigo. Bueno, No, es que me distraigo por tener ahí el mensaje. bueno. Mira, yo no sé ni dónde quedó el mugre lugar. Pues Pero bueno, ya chécate en el encontré una mapa, cabaña. chécate en el mapa. No se me marcó porque no me quedé en el lugar del cofre, pero ya encontré otro cofre bueno. Dale. Pues unas vendas. ¿Qué te salió? Buenas. ¿Qué te salió? Me salió otra revólver. Ah, esa es pa' Mickey. No, ¿Cómo que no? ahí la voy a dejar. Es pa' Mickey, llévatela. No. Sí, es pa' Mickey. ¿Quién dice que no? Ni siquiera está Mickey. Es pa' mí, pues, es pa' mí. No. Que te la lleves, pues. Aparte ni estás vivo. Sí, estoy... Bueno, espérate. Yo estoy en el lugar del cofre. Si ¿Qué te quieres? Que no. A ver, si te sale venta, me revives y vas por la revólver. Va. Gente, ayuda. Agarramos esta llanta. Oye, no sé dónde está Pepito. Lo perdí de vista a Juanito, a Pepito. No manches. Sí, Pero si sabías que él tiene 8 años. Si ¿Tiene sabías que tiene 3 años. 3 años. Tiene 3 años, si sabías. Mira, un cuerpo de cuero. Pa' Mickey. No, yo no tengo. Yo me lo quedé. No, y no se puede quitar. Oye, bueno, es por un cofre, ¿no? Pues ya no hay cofres. Ni Aquí siquiera sí, hemos expandido el mapa. Hay uno en una cabaña, el mapa ya lo construí yo. Ahí te debe aparecer. Ya sé, pero... O sea, es que ya no hemos evolucionado el mapa, pues. Ahí está, ya evoluciona Ahí está. el mapa.
Ahí está, ahora sí. Ya, bueno, Ya vi a Pepito. Ya vi a Pepito. Al fin lo ves. Jugaremos. Ahí viene Juanito. Dejamos este carbón aquí, la noche se cierra. La noche se acerca. Arturo, ven por mí. Ya estoy cansado de estar aquí con Juanito. Se ha hecho unos pedos bien apestosos. Ya. No, no veo nada. Ponlo en tu saco. Si no, no. Perdón, bro. No me dejes aquí afuera. Te saco del canal. Aquí tampoco. Se apaga. ¿Esto qué pasa? No, no. Bueno. Me salgo. Espérate. Estoy configurando todo. Ahí está. Configura rápido. No. Si me quemas te mando para lobby, Te saco del canal. Te saco del canal. Ya estoy mediano. Ya, por favor. Oye, ¿puedes venir por mí, porfa? ¿Dónde estás? ¿Puedes guiarme en tu saco? Vamos a hacer una aventura. Una aventura. Dije una aventura. Espérate, empezó a llover. Le ponemos carboncito a la fugada y un niño. No, asqueroso, no. Ahora le ponemos un capinaya. Me salgo del juego, me salgo. Ay, ya, bro, ya sabes que no pasa nada. Me salgo. Ahí está. Que se hizo de día. ¿Me puedes guiar en Voy a tu buscar saco? cosas. Guíame en tu saco. ¿Y no qué? Si ¿Y no qué? no me voy. Apago el directo. y me Bro. voy. Bueno, está bien. Guíame, por favor. Tuxo. Un cofre. Ay, pero está lleno de cultistas. No manches, esos cultistas están bien fuertes. Pucu. No sé cómo le voy a hacer. Tráeme un nuevo Juanito. Quiero un nuevo Juanito. No, bro, está bien difícil. Hay un chorro de cultistas. Son como 25,000. Juanito. Y me salen unas mugres. Unas mugres estas de luciérnaga. Semillas de luciérnaga. ¿A poco te Ok. salió? Mira el lobo alfa. Me andaba peleando con un lobo alfa. Pero ahí voy. No, sigue buscando cofres. No vuelves a casa sin una venda. A Twix. Pues, ¿qué hago? Pero se va a apagar la fogata si no voy. Pues, vente Bueno, rápido, ¿tú agáchale. No, bueno, mejor que se apague la fogata, porque el cabo no quiere que se apague. Pues aquí estoy yo tranqui, fíjate. A mí no me hace nada porque ya estoy muerto. Ya sé, ahí voy a la fogata porque tengo hambre. El que luego van a matar es a ti porque tú ocupas la fogata. Sí, ya sé. Entonces, oye, Pero sigo con la fogata. Sigo con la fogata. Ok, ya van a decir que la noche se acerca y mientras me voy a ir a talar un árbol. oye, jugamos. Oye, ¿Qué? voy a ir acabando el directo. Tip. ¿Qué? Nada. Vamos a hacer la despedida. Gente, lo siento, hasta aquí llegó el video. Pongan parte 2 en los comentarios si quieren que lleguemos hasta 20 días. Nos quedamos en 11. Bueno, gente, hasta la próxima, taquitos. Arturo, faltas tú. Chao. Taquitos con salsita. Hasta la próxima. Déjame. Bueno, hasta la próxima.
Y gracias por los 19 minutos que llevamos aquí. Bye. Ya,